Se pone de caso, abo tin un opcion pa pa apela na corte di apelacion. Lo bo haci esey? Claro ruman, lo mi apela. Con por laga mi lo apela? Y si mi mester bay internacionalmente, Hulanda, Nacionnan Uní, unda cu ta pa mi haya mi derecho, pa mi wak mustra con husticia ta funciona na Aruba, lo mi bay tambe. Ku tur e tegengas ku tin pasobra bo ta keda bringa, bo ta bringando kontra un instituto ku ta supos di ta neutral, bo ta bringando kontra un gobièrnu kaminda ku nan ta supos di wak e algemeen belang, pero nan no ta wak belang di nan, nan ta wak belang di partido. Persiguí Benny ta belang di partido. Mata Benny politikamente belang di partido. Esei ta loke nan ta wak. Bo tin ku bringa ku bo derecho. Bo sa ku mi a hasi onderzoek pasobra e diskriminashon aki. Di Openbare Ministerie. Bo ta puntra bo mes unda bo ta bai reclama. Huridicamente bo ta bai reclama na Hof pa obliga OM pa cuminsa un onderzoek toch. Awor Patrick, bo sa cu ami ta bai haci'e. Mi ta bai haci'e. Pero ya caba mi tin duda. Paki'e mi ta bisa bo esey? Mi a wak caso Ramoncito Boy. Abo a entregá un keho kontra Speed. Ami ta esun ku tin ku hasi onderzoek. Mi ta bisa bo, Patrick, bo sa kiko? Ami ta mira nada kinan, mi no ta kuminsá onderzoek. Abo ta bai Hof, Hof ta bisa mi, no, Sivenger, bo tin ku hasi un onderzoek. Bo a kere ami ku a bisa bo kende mi no ta bai hasi onderzoek, mi ta bai hasi un onderzoek objetivo? Mi ta bisa ku korte, no, mi a hasi un onderzoek, pero mi haya nada. Ki men e no ta objetivo. Ora mi sigui hasi onderzoek, ami persoonlijk, oké, unda mi ta entrega un keho, por ehempel, kontra Ministerio Públiko, kontra e desishon di PG kinan, los di Hof, esun strafrechtelijk, ban bisa ku mi ta sinti mi diskriminá ke kon ei, nan ta bisa, no, bo por bai e e e na Aruba, bo por bai na na e Minister di Hustisia. Ke men esun ku a entregá keho kontra mi pa e bira minister di hustisia, seka dje mi tin ku bai keha ku mi ta wòrdu tratá diferente dor di OM. Bo ta komprondé kon nos hustisia ta funshoná na Aruba? Mi ke men OM ku mi a entregá bo un doshé di 500 página, no un krantenknipsel. M'a trese un rato, Benny, pa. Ah, bo tin e? No, pa nos por mustra Ah, kiko ta? komunidat. Ora bo bisa 500 página, e ta zona tiki. 500 página, oyente, esun ku ta mirando nos, ta e, ta e, e paki di papel. Ora bo kumpra papel di fotokopia, e paki ei ta 500 bladzijde, 500 papel. Esaki ta esun ku nos tin Esaki di. ta 500 papel. Esaki ta 500. Ke ora ku OM Procureur General ta saca un press release bisa cu Benny Zivinger a entrega krantenknipsels contra Evelyn y Benny Zivinger ta bisa no, ma entrega un dossier di 500 pagina cu original di dep di tereno cu a pasa cu carta cu peticion cu torno cu bolbe. Esaki ta pa bo mira con hopi papel e ta pasobra tin bia ta bon pa bo mir'e pasobra ora bo bisa bo bo ta capaz kere cu 500 ta gewoon. Algo asina ke ta. Un un un. Saki ta doshé di Damira. Salga asina aki, m'a entregá. Saki ta loke m'a entregá. I nan tin ku nami bèk. Pasobra ta krantenknipsel tòg? Nami mi krantenknipsel bèk pa mi mustra pueblo kiko m'a entregá. Bo ta komprendé? Pero, Patrick, e e kos aki ta bai mas leu ku Benny Zievinger. Pasobra si ku parlamentario Benny Zievinger, ex minister, anke nan no ke skibié, bo ta wòrdu tratá asina, ta kiko e pueblo, kiko e pueblo komun por spera di nos hustisia? Ku nan por disidí tende, Speed, awe mi ta será bo, doesn't matter kiko bo a hasi òf no, nos ta buska kiko ta pa será bo. Pasobra nos tin e poder ei komo Ministerio Públiko. Ke men, e ta bai mas leu, nos demokrasia ta na peliger, pasobra si bo a disidí den un kampaña ku bo ta bai persiguí un polítiko, den e kaso aki Benny Zievinger, ta pa bo influensiá elekshon tòg? Pasobra un par di dia promé m'a manda puntra bo, mi di tende, señores nan, boso a drenta mi kas, mi ke klaridat, elekshon ta biniendo na sèptèmber, mi ke pa OM bisa mi Kiko ta bai sosodé? Pasobra sèptèmber ta bin. Gobièrnu ta kai? No, bo ta kontestá mi promé. Tende, nos no tin nada ainda, tin covid, nos tin tekort aan personeel, ke men nos no ta bai tin nada pa pa sèptèmber. Ke men ku bo a bisa mi bai elekshon. Konsekuentemente gobièrnu ta kai. Dos dia despues. Ban kuminsá detené hende. M'a bin ku, m'a bin ku tur e krantenknipsel ei pa boso. Esei san si ta krantenknipsel ku m'a buska den notisia. Kon OM a detené tal hende, a sali den prensa, nos ta bai detené mañan otro mas, no ta, no ta, no ta, no ta kita ku nos ta detené mañan. Un fanfaria den henter e kos einanan polítikamente motivá. Awe, atrobe bo ta midi ku dos midí. Nos tin un kaso ku Cuisa, kaminda hendenan ta wòrdu skuchá, OM un ke bisa ni si tin testigu, ni kontra ken, pakiko a aanhouden, ke men kon bo ta midi? Anto bo ke bo ke pa ami pensa ku no ta politik. Bo ke pa ami pensa esei. Bo ke pa pueblo pensa no, ami komo Ministerio Públiko ta ophetivo. Pero bo echonan ta mustra lo kontrario. Ami ke pa PG. Ten un rueda di prensa. Bin splika mi si ke pueblo aki dikon esaki bo ta konsidera ke esun otro. Bin splika mi. Bo ta komprende mi kimen? Esei esei ta e gevoel ku tin den nos hustisia na e momentonan aki. I kere mi, tarde of trempan algu mester sosode pasobra e konfiansa ku Ministerio Públiko ta supos di tin den nos komunidat ta importante. Nos mester por drumi y kere loke e mesun PG ki ta bisa. E Arubiano mester tin e siguransa cu ora e entrega un peticion e ta wordo trata di mes un forma cu su bisiña kende kisas pa casualidad ta miembro di un partido politico. Abo a bis'é, esaki ta e realidad. Pero na e momento aki esey no ta e realidad. Na e momento aki nan bo ta trata un otro. Uno ke otro. Esei esei ta loke ta sosodiendo akinan. Ke men, atrobe, otro siman nos lo ta den korte atrobe, kaso Biemans, ku nan a entregá keho kontra Biemans. Anto poko dia mi tabata danki para banda di Biemans ta saka potrèt komo e e e hotelero di mas mihó den green ku tur e konan. E hende aki tin dos kara, lain bisa bo. Ami ta señor Biemans lo kore ku nan. Mi ke men, bo ta bo ta akusá mi, anto bo ta bin para potret banda di mi. Amo sa ke ta e hotelero mas mihó ku tin. Mi ke men, ban ban ta serio ariba ariba e pais aki. Ke men, otro siman nos tin señor Biemans, despues ami komo último di e akusashonnan ku segun nan ta machtsmisbruik. Ke men machtsmisbruik, nan akusá mi ku ma hasi mal uso di mi poder komo minister. Anto kiko esaki ta? Kiko OM ta hasiendo kinan? Si tin algu ku ta machtsmisbruik, ami ta sera bo setenta dia, señor Zievinger. Ami ta akusá bo. Ami ta seponer esun di Evelyn. Ami no ta wak nada kinan. Esei ta machtsmisbruik. Pero unda abo ta bai reklamá komo siudadano, komo Ben Zievinger? Unda mi ta bai reklamá? Bo ta komprende mi kimen? Nan tin e poder ei pa hasi esei. Anto esei ta loke nos tin ku bringa pasobra demokrasia ta na peliger i hopi hende ami no ta mirando profesornan di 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 universidat ta papia riba e kos akinan e koki ta grabe un OM tin poder di disidí elekshon na pais Aruba si OM den e próksimo elekshon ke disidí tende mep no ta gana Nan ta bai sera Besaril, nan ta sera Evelyn, nan ta sera Dangui, Vacuna Gate, Glenbor su Dimas y mep ta for. Nan por dicidi esey. Anke eynan si tin cos. Ey si tin cos. Pasobra e pruebanan t'ey, e denuncianan t'ey. Ban wak si nan ta bai actua. Pero nan no por keda sin actua. So bo no por keda aña den aña afo ta avp su mete investigua. Ta yega un momento Ku tegen nan mesun wil, un di e mepnan lo bai wòrdu investigá. I den e kaso aki, mi por bisa abo esun promé ku mi ta kere ta bai wòrdu kolgá ta Besaril, pasobra ya nan a bisa e kaba, skuif un banda. Meskos ku nan a bisa Otmar skuif un banda, mi ke men, ban bèk riba Otmar. Otmar a sinta ku PG papia riba kon nos ta bai sera Benny Zievinger. A paga 400,000 florin. Pa hasi un investigashon forensic onderzoek kon pa sera Zievinger. E forensic onderzoek a bin en ta ni menshoná Zievinger su nòmber. E ta menshoná ku dep ta un kaos, ku dep mester wòrdu reorganisá, etcetera. Esei, 400,000 florin a wòrdu gastá einan. Anto el a rabia ke kobra e plaka bèk pasobra e den ta bisa ku Zievinger ta korupto. Esei ta esei ta e intenshon. Pero e echo ta basinta ku PG bebe kòfi. Papia riba si vinger, Rocochon, Endy Cruz a bai sinta bebe kofi, sali pafó, bisa tende, nos nos ku PG ta riba meu liña, investigashon ta bai kuminsá. Ami a pidi, ami a pidi pa wòrdu skuchá, e di ki ruman, ni kontesta, nos no tin tempu pa bo. Nos no tin tempu pa bo pa esei. Mi ke men awor aki atrobe. Ki dia PG a yama mi prome ku el a seponer e kaso bisa mi, Ey Zivinger, bo sa bin leg tu bo aangifte. Ma mi ke tende Zivinger. Pero nan ta bai tende mi den korte ruman. Ma bisa nan awe kaba. Ke men bon ke tende mi nan, bo ta bai tende mi den korte. Pasobra e kokin ta keda kinan. Ami ta bai bisa e hues kon bo ta midi ku dos midi. Ke men esei ta e realidat ku nos ta bibando aden na e momentonan aki Patrick ku Speed. Ke men otro siman nos ta sigui, nos ta sigui all the way. E ke men mi ta bisa tur hende unda ku nos tin ku bai nos lo bai pa buska nos derecho. Realidat ta ku nan no tin ningun prueba ku Benny Sevinger a haya plaka pa duna ningun hende tereno, atrobe nan no tin ni un whatsapp, nan no tin ni un mail, nan no tin un telefon, nan no tin un fax, nan no tin nada pasobra e no a existi. Ke men ku nan ta bai otro siman pidi castigo pa Zivenger? For sure. I mi a bisa boso kaba wòrdu. Tur hende bisa mi, no, wanneer ku bo ta bringa nan ei, den lei ta papia di sinku aña, bo prepará, pasobra dies nan ta pidi, tira yabi afó tambe si por, si, si por. Ke men, pero nos ta keda bringa, i si nos tin ku bai mas leu, nos lo keda bringa, pasobra atrobe mi a ripitié hopi biaha, El ke nada debe, nada teme. E bo ta komprendé ki mi ke men? I hustisia semper lo vense inhustisia. Tarde òf trempan, e bèrdat ta sali.